ווען יעקב איז אריבערגעגאנגען מיט אלע קינדער ודינה היכן היתה ווי איז געווען דינה? זאגט רשי וואס? נתנה בתיבה האט ער אריינגעלייגט אין א קעסטל ונעל בפניה, פארשלאסן דעם קעסטל פארוואס? שלא יתן בה עשו עיניו, ווייל עשו איז ולכך זאגט רשי נענש יעקב, יעקב איז נענש געווארן אויף דעם אויף וואס? שמנעה מאחיו שמא תחזירנו למוטב, אפשר וואלט זי אים מחזיר געווען למוטב, ונפלה ביד שכם וועגן דעם איז ער אריינגעפאלן אויף שכם. פארוואס איז ער אריינגעפאלן ביי שכם'ן? פארוואס? ווייל יעקב איז נענש געווארן, אפשר וואלט זי אים מחזיר געווען למוטב. יא, איר ווייסט וויפיל איז דעמאלטס אלט געווען עשו? וויפיל איז ער אלט געווען דעמאלטס? 99 יאר. א פשוטע חשבון, יעקב איז אלט געווען 63 ביי די ברכות, ברכות איז אלט געווען 63, 14 יאר שם ועבר איז 77, 20 יאר ביי לבן איז 97, אנדערהאלבן יאר איז ער געווען אויפן וועג, דעמאלטס איז ער געווען צווישן 98 און האלב 99, 99 יאר געווען, שטייט זאגט ער א אלטע עשו הרשע פון 99 יאר. עשו הרשע 99 יאר, און דער רבונו של עולם מעניש יעקב אבינו פארוואס די באהאלטן דינה אפשר וואלט זי מחזיק געווען תשובה דעם עשו 99 יאר אלט די אייבערשטער שטייט און ווארט אפשר וועט ער תשובה טון, און דא גייט א בחור 20 יאר נע איך קען שוין נישט תשובה טון, מילא ער פילט זיך ער פילט זיך נישט קיין 99 ער פילט זיך א הונדערטער, אבער אבער דו ביסט דאך נישט קיין עשו אבער גיב א קוק א עשו הרשע פון 99 יאר. עשו הרשע פון 99 יאר און די אייבערשטער ווארט אויף מיך איך זאל תשובה טון. הא? און דו ביסט שוין אפגעפרעגט ביי דיר? דא זאגט דער מדרש וישתחו ארצה שבע פעמים, למה שבע, על שם עיר שבע יפול צדיק וקם, שבע יפול צדיק וקם אפילו האסט זיך געביקט זיבן מאל צו עשו די אייבערשטער ווארט אויף דיין וקם, שבע יפול צדיק וקם, ווי זאגט ר' דן סגל? ער זאגט יפול צדיק, ביים נפילה ביסט שוין א צדיק, נאר מיט א תנאי אז וקם. ביי די נפילה ביסט שוין א צדיק, מיט א תנאי אז וקם. אז דער באשעפער ווארט שטענדיג אויף א אידן, קום טו תשובה, קום קום. ווייל די יצר איז דאך פארנומען, זיין גאנצע מהות פונעם יצר איז דאס צו אראפצופליקן דעם בחור, ניין ניין דו ביסט נישט, דו קענסט נישט. דו קענסט נישט, אזוי טייטשט דער דברי ישראל די וואך, ויאמר יעקב און ער זאגט אם יבא עשו אל המחנה אחת ויקראו, און וואס שטייט והיה המחנה ענישה לפליטה, טייטשט ער אזוי זאגט ער ווייל די יצר הרע ארבעט ווי דער פוילישע גנב, וואס איז געווען די פוילישע גנב, ס'איז געווען א שיטה פון גנבים, זיי פלעגן זיך אוועקשטעלן לעבן א גראסערי, א סופערמארקעט, זיך אוועקגעשטעלט, און האט אריינגעשיקט איינעם זאל אריינגיין אין געשעפט און גיבן א גנב'ע עפעס, לאיינער באלעבאס, לאיינער באלעבאס גיבן א גנב'ע, און ער איז אנטלאפן. איז דער באלעבאס אים נאכגעלאפן, דער באלעבאס איז אים נאכגעלאפן, און ער איז אנטלאפן, דער באלעבאס איז ווייטער נאכגעלאפן, יא, און זיי זענען גוט געלאפן ביידע, דעמאלטס האט די חברה גנבים, די אלע גנבים זיך אריינגעכאפט אין געשעפט און אויסגעליידיגט דעם כספת, און דאס איז געווען א שיטה פון די גניבות, און זיי האבן געמיינט די ערשטע גניבה וואס האט גע'גנב'עט די זאך, אה! זיי האבן נאר געמיינט אז די בעל הבית זאל ארויסלויפן און נאכלויפן, אזוי וועלן זיי אויסליידיגן. פונקט אזוי ארבעט די יצר הרע מיט אונז, ער מכשיל עפעס א בחור מיט עפעס, ער מיינט די קישלען, אה! ער מיינט נישט דאס, ער מיינט נאר צו צוברעכן דעם בחור, און ער זאל בלייבן אזוי קאקאלוטש, קאברוטש. זאגט ער, אויף דעם האט יעקב אבינו געזאגט אשר דברי ישראל, אם יבוא עשו אל המחנה אחת והכהו יט, עפעס מכשיל זיין מיט עפעס? איך וועל נישט ווערן אינגאנצן ניין והיה המחנה של הפליטה, איך וועל זיך מחזק זיין, איך וועל מאכן וקום, איך וועל מאכן וקום, ווייל ער מיינט דאך נאר צו צוברעכן, דאס איז דאך די יצר הרע. יצר הרע מיינט נאר איין זאך, אים צו צופליקן. נאר וואס דען, דער בחור מוז מחליט זיין וועם ער וויל דינען, צו ער וויל דינען זיך צו דעם אייבערשטן. ווילסטו דינען דעם אייבערשטן, איז דעמאלטס אפילו ביסט געפאלן, דער אייבערשטער וויל יעצט, גיב זיך וקום, גיי הייב זיך אויף. ער וויל דינען זיך איז שטענדיג א פראבלעם, דער זיך איז א שווערע פראבלעם. איך האב דאך שוין געזאגט נאכאמאל אז דער יצר הרע איז דאך נאר צו צופליקן דעם בחור, ער מיינט דאך נישט עפעס אנדערש. ווי האט מיר געזאגט איז געווען אמאל דער פרץ האט זיך געלאדענט צו א אידן צו א וועטשערע צו א נאכטמאל, און האט צוגעגרייט כל טוב ומיטב, דער פרץ האט אריינגעשפאנט דארט און געפרעגט יא אבער ווי די ענגלישע חלבה איז נישט צוגעגרייט, און געהייסן געבן מכות רצח. און געבן מכות, האט זיך איינגעלאדענט צו א צווייטן אידן צומארגנס, ווען די ערשטע איד אים באפוילן און זאגן געדענק צו צוגרייטן ענגלישע חלבה וואלט ער מיר נישט געגעבן מכות, האט ער צוגעגרייט ענגלישע חלבה, און דער פרץ האט אריינגעשפאנט דארטן, פרעגט ער, אבער ווי די שווייצער קעז האסטו נישט צוגעגרייט? מכות, געהייסן געבן מכות. צו דריטן טאג האט ער זיך געלאנט צו א דריטן אידן, האבן די ערשטע צוויי אים באפוילן צוגרייטן ענגלישע חלבה און שווייצער קעז. דער פרץ האט אריינגעשפאנט און געפרעגט, יא, אבער ווי די פראנצויזישע זיתים וואס האט נישט צוגעגרייט? פראנצויזישע זיתים? מכות די גייסן געבן מכות. האט זיך געלאנט צו פערטן אידן, האבן די ערשטע דריי אים באפוילן זאגן, דער עולם געדענקט נאך וואס? א וואס אז מען דארף דא צוגרייטן ענגלישע חלבה און פראנצויזישע זיתים און שווייצער קעז, האט דער פערטער געזאגט חברה האקטס נישט אין קאפ אריין, רייצט נישט אין טשאניק, ער האט צוגעגרייט דארטן א שווארצע טישטוך מיט ארטע ברויט פון פאר דריי וואכן, מיט שווארצע קאווע אן א צוקער, זאגט די פרץ יא, יעצט איך ווייס דאס, האט אים אנגעקוקט ביסט נארמאל? זאגט די פרץ, זאגט די פרץ לעבן איך האב זיך אויסגעלערנט, דו ווילסט און דארפסט נישט קיין ענגלישע חלבה, דארפסט נישט קיין שווייצער קעז, דארפסט נישט קיין פראנצויזישע זיתים, דו האסט ליב איין זאך, האסט ליב שלאגן אידן, דו האסט, קענסט נישט שלאגן. ער האט גלייך אפגעפיצט פון דארט. דאס איז די יצר הרע, ער מיינט נישט די עבירה, ער מיינט נישט די מצוה, ער מיינט גארנישט, ער מיינט נישט די ביטול, ער מיינט גארנישט, ער מיינט איין זאך, דיר צו צוברעכן. נאר די צער איז ווען מען זעט דער בחור כאפט עס נישט, ער טאנצט זיך מיט אים אזוי גראדע, ער פארשטייט נישט וואס האט יעקב אבינו געזאגט, אם יבא עשו למחנה אחת ויקרא אי, מיר מאכן נישט לפליטה, איך האב זיך מחזק געווען, איך וועל זיך נישט לאזן. דאס איז מיט מיט דעם טייטשט מען די וואכעדיגע סדרה, וואס טייטש, אלע פרעגן, די מלאך זאגט אים, אי לא יעקב אמר את שמך כי אם ישראל, פארוואס כי שרית עם אלקים ועם אנשים ותוכל, ועם אנשים ותוכל, ווער איז אנשים, וואס זאגט רשי, ווער איז אנשים, עשו, לבן ועשו. פששש, ותוכל, לבן האט אים אנגענארט עשרת מונים, און דארף נעבעך אנטלויפן ווי אנטלויפן פון דארט. עשו שטייט דא אינדרויסן מיט ארבע מאות איש און ער איז צולע על ירכו של בשרו של עשו. צולע, איז דאס איז ותוכל? זאגט ער, דאס איז ותוכל, וויפיל מען האט דיר געקלאפט און געזעצט, לבן האט דיר געקלאפט, די שרו של עשו, און דו האלטסט זיך שטארק, דו בלייבסט דער אמת ליעקב, דאס איז דאס איז ותוכל, דאס איז הצלחה פון א אידן, אז ער לאזט זיך נישט נאכוויקען נפילות, דו בלייבסט דער אמת ליעקב, הא? וואו ווייסט ר' לייבל אייגער זאגט, א ישראל יסוריזם אלקים ועם אנשים, און וואס איז די מעלה? ותוכל, יא? ותוכל! און וואס רופט אים ישראל ווייל צור ישראל דארף רופן מעכעלע, ותוכל, ער געבט מיר א נאמען מעכעלע, מעכעלע איז זייער א שיינע נאמען, מעכעלע, פארוואס, די מעלה איז דאך ותוכל, מען דארף געבן מעכעלע. זאגט ר' לייבל אייגער, ניין! נישט די מעלה איז נישט די ותוכל, די שריסה, דו לאזט זיך נישט, דו לאזט זיך, דו ביסט ווייטער א איש מלחמה, דו ביסט ווייטער א איש מלחמה, לאזט זיך נישט, נישט ותוכל, נצחון איז נאך א זאך, בלייבסט א איש מלחמה, א איש מלחמה, איר ווייסט די בית ישראל פלעגט אנרופן די שבת, שבת וישלח האט ער אנגערופן שבת, שבת עקשן, עקשן, ווייל ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ויאבק, וואס זאגט די גמרא, אלי אבק? עד כסא הכבוד, די מענטש איז דא לוחם מיטן יצר, איז אלי אבק עד כסא הכבוד, די כסא הכבוד רירט זיך דעמאלטס, אלי אבק עד כסא הכבוד, רבותי, פארשטייט? גיב א שאקל, עקשן, אבער לעבעדיגע עקשן, די עולם ווייסט וואס הייסט עקשן, די עולם ווייסט נאר נישט מיט וועמען. עקשן. א מענטש לעבט נאר פון עקשן. נו מה דען? יא ווען די בעל הטורים זאגט אין פרשת תולדות עשו גימטריא שלום. עשו געווען שלום מיט חיות אין וואלד האט ער זיך געקריגט. וואס איז שלום מיטן יצר הרע געווען שלום. ער וויל זיך ער וויל זיך האלטן גוט מיט אלעמען. ער וויל ער וויל זיך נישט צוקריגן מיט אים. ער וויל זיך נישט צוקריגן מיט פו! אייבישטער העלף אים. ארום און ארום, אבער רבותי שטייט ויאבק איש עמו שטייט ס'פאראנען אבק ריבית, און ס'פאראנען אבק לשון הרע, ס'פאראנען אבק, אבק מיינט גדרים גדרים אין יראת שמים, ווייל די מהר"ם שיק טייטשט וירא כי לא יוכל לו, ויגע בחבריו, ער האט געזען אז ער קען נישט מיט דעם יעקב, האט אנגעהויבן ויגע, די גדרים דארטן, און לכל הפחות א ריר, א ריר, דאס האט מען געשמועסט שם ריינע קישן בסוין, האט מען גערעדט אז א גלעט, א גלעט אין גאנצן פלאץ אין גוף איז שלעכט, נישט שלעכט, דא א גלעט, דא א גלעט, דא א גלעט, איבעראל א גלעט, נישט געפערליך, אבער אין איין פלאץ איז סכנות נפשות, ווי איז א גלעט סכנות נפשות? אין בת עין, געב דא א גלעט און גלייך אין הדסה אדער אין שערי צדק, ווי קענסט כאפן פריער? א גלעט אין אויג איז עס היבש אפהיטן, זאגט ער שמריני היט מיך אפ פון דעם יצר הרע, איך זאל וויסן אז יעדע גלעט זיינע איז פונקט ווי כאיש בת עין, פונקט א גלעט אין די בת עין. ארום און ארום. ער מיינט תתקן גדרים אין יראת שמים, גדרים אין יראת שמים. ער דערציילט דארטן, ער איז געווען דארטן ווען ס'איז געווען דער רימניצער רבי איז געקומען צום סקולענער רבי מוויזשית, זענען דאך געווען ביידע תלמידים ביים שטעפענעשטער, זיי האבן זיך גערופן אזוי ביים נאמען, זיי האבן גערעדט אזוי ביים נאמען, און די סקולענער האט געהערט אז דער רימניצער דארף קומען, האט ער מזרז געווען די דאווענען, רימניצער דארף, שוין ער איז אריינגעקומען האט אים גערופן אזוי ביים נאמען, איך חיים זאנוויל, דו האלטסט זיך זיכער פארן דאווענען? און האט ער געפאסט אויך א גאנצע, מיט דיר קען איך נישט מכבד זיין מיט עסן, און דיר מכבד זיין מיט א ניגון, יא, און ער האט אנגעהויבן וואס א ניגון? זכור דבר לעבדיך על אשר יכרתו אוי זכור מאוד כי אוי פרעגט אים דער און ער הייבט אים אן אזוי דעם ניגון, מכוון ניגון, פרעגט דער רימניצער וועמענס ניגון איז דאס? זאגט ער צום מיין ניגון. דיין ניגון? זאגט ער מיין ניגון. און ער הייבט אן נאכאמאל זכור פרעגט ער אים, לייזער זיסי, וועמענס ניגון איז דאס? סימן, דיין ניגון? פרעגט אים לייזער זיסי, האסט נישט וואס צו טון מיט די צייט נאר מחבר זיין ניגונים? האט ער אים, נא, חיים זאנוויל, איך בין נישט מחבר ניגונים, איך בין מחבר פירושים. האט ער געזאגט צו א צייט אז ער זינגט נישט קיין ניגונים, ער מפרש, אז זיינע ניגונים זענען מפרש דעם פסוק. ווען לייזער זיסי, איך האב נישט פארשטאנען דעם פסוק. האט ער געזאגט, איך האב נישט פארשטאנען דעם ניגון. דו זאגסט מחבר א פירוש, איך האב נישט פארשטאנען דעם פירוש. פארשטייסט נישט? האט מען אנגעהויבן נאכאמאל, זכור דבר, נאכאמאל, אונז האט מען באלד זינגען נאכאמאל, אבער ער האט אנגעהויבן נאכאמאל, און בקיצור, און ער האט געענדיגט, און ער האט געענדיגט דעם ניגון, זאגט ער, האסט פארשטאנען? ניין איך האב נישט פארשטאנען! האט ער געזאגט, חיים זאנוויל איך וועל דיר מסביר זיין, האט ער געזאגט, זיידים מליציני, די זיידים די לייצים מאכן מליצנות עד מאוד, דארף מען אזויפיל גדרים ירא שמים, וואס ווילסטו? גייט נאר פרצן די תורה אבער וואס איז גדרים עד מאוד? די תשובה ענטפער איך ווייל מתורה זכרונו תשא ווייל אה טאמער ס'איז נישטא קיין גדר איז איין מינוט אין תהום אריין איין מינוט אין תהום איי אז ס'איז נישטא קיין גדר איז איין מינוט אין תהום אריין איז זיידים רציני זיי מאכן ליצנות עד מאוד אזעלכע גדרים דארף מען מאוד די תשובה איז מתורה זכרונו תשא ווייל נאר מיטן גדר זיך האלטן איז א כבוד א שטייגער עס ברענגט דאך אים די גניזה פונעם הייליגן דברי חיים אז די צאנזער רב האט געזאגט יעמאנט געליינט הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה אזוי שרייט יעקב אבינו צו לבן הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה זאגט ער איז פראבלעם ס'איז נישט געווען קיין דאך ביי לבן האסטו געדארפט שטיין תירוץ נישט געקענט אריינגיין אינעווענדיג ס'איז נישט געווען דארטן צו צו פארדעקן וואס איז געווען קרח בלילה האט די הייליגע דברי חיים געזאגט אז יעקב אבינו איז געווען צוואנציג יאר ביי לבן ער איז קיינמאל נישט אריין אינעווענדיג נישט בייטאג און נישט ביינאכט פארוואס זאל זיך אכטונג און נישט נדבק ווערן פון קיין שלעכטע חבר, אבער געארבעט געארבעט, אבער געוויסט א גבולות דא גיי איך נישט אריין, דאס דארף מען נישט מסביר זיין תשפ ו, און די צורך פרנסה זאגט ער יענקל אבינו זאגט קרח בלילה איז נישט קיין פרנסה דא צורך פרנסה, חורב וקרח בלילה צוואנציג יאר איז ער נישט אריין געגאנגען דארטן, פארזוי נחמתי איינער האט געזאגט פארן בריסקער רב א פשט אינטערעסאנטע, ער זאגט ער זאגט פארן בריסקער רב, עם לבן גרתי די וואך בתריג מצוות שמרתי, און וואס שטייט שפעטער ביי אלישע בחמור, האט ער געזאגט פארן בריסקער רב א פשט, אז ווי אזוי עם לבן גרתי קענסט וואוינען מיט לבן אין תריג מצוות שמרתי, וויאזוי מאכט מען אזא זאך? קענסט וואוינען מיט לבן אין תריג מצוות שמרתי? ווייסט וואס די תשובה איז ווייל ויהי לי שור וחמור, איך האב אנגעקוקט ווי א שור וחמור, איך האב אנגעקוקט לבן ווי א שור וחמור, זאגן זיי דער בריסקער רב האט אים געשריגן ס'איז נישט קיין פשט אין פסוק, דאס איז נישט דער פשט אין פסוק, אבער שפעטער האט דער בריסקער רב אנגעהויבן צו פלאמען ווי אמת דער ווארט איז, אז די הרחקה פון נישט לערנען פון א שלעכטע חבר איז נאר ווען עס אים אנגעקוקט ווי א נעבעכדיגער א שור וחמור, ער זאגט אין פסוק איז דאס נישט פשט אבער ווי אמת איז דער ווארט האט אנגעהויבן צו פלאמען אז נאר דאס איז דער וועג, קוק אים אן ווי א נעבעכדיגער זאל נישט וועלן נאכמאכן, זאלסט וויסן אז דו זיי די מליצי ווייסט ר' חאצקל נישט דעם פלעגט ער זאגן אבער רווח תשים רווח ורווח תשימי בין עדר וניידר וואס זאגט רשי וואס איז טייטש רווח תשימי פארוואס כדי להשביע עינו שלא יעשה רשע ולא תבוא על ריבוי הדורון צושפרייט אויף גאנץ מישרים א מתנה גאנץ מישרים צושפרייט פארוואס להשביע עינו שלא יעשה רשע האט ער געפרעגט איך פארשטיי נישט עצה ווייט נישט וואס איז געווען ער האט שוין קיין קיין טאלאלולא ער האט דאך געוואוסט ס'איז די גאס ס'איז צושפרייט ס'איז דאך א זאגט ער וואס וואס דאס איז עשו א דמיון די גאנצע יצר הרע איז א דמיון דאס איז עשו א דמיון דאס איז עשו נאר א שטיק דמיון וואס די הויפט די עולם ווייסט ווי די נאווארדיקער פלעגט דערציילן אז ס'איז געגאנגען נעבעך א עני א נצרך נעבעך אין שבת קודש און ער גייט נעבעך א נצרך ער האט נישט געהאט נישט אויף שבת צו מאכן נישט אויף אינמיטן וואך צו עסן ער גייט אין די גאס שבת און טרעפט א בארג פון גרינע דאלערס א בארג פון גרינע דאלערס די יצר הרע האט אים אנגעהויבן צו ברענען אבער ס'איז שבת די יצר טוב שרייט ס'איז שבת קוק נישט אויף דעם אפילו אבער ער איז דאך געווען א שטיקל למדן האט ער געטראכט אפשר מיין מצב איז קרוב לפיקוח נפש וואס איז דוחה שבת און די יצר טוב שרייט שבת קוק נישט אבער ער איז דאך געווען א למדן אפשר וועל איך עס אריינלייגן כלאחר יד אזוי אזוי אריינרוקן די פאר הונדערט טויזנט דאלער די בארג אפשר מאכן אזוי די יצר טוב שרייט שבת! אבער ער האט דאך געווען א למדן, זאגט ער אפשר איך נעמען די דאללערס, לצורך גופו מעג מען דאך, אפשר אפווישן מיט דעם די שטערן, אפשר אפווישן מיט דעם די גלעזער ממש לצורך גופו, און די יצר טוב שרייט שבת! בקיצור אבער ער ברענט, ס'ברענט און נאר נעבעך די עניות די דחקות לא עלינו, און נאך די לומדות צו דערצו, וואס טוט מען דא? זאגט ער, ער האט געברענט און געקאכט מען. ביז איינער האט אים אריינגעשריגן אין די אויערן, אויף וואס קוקסטו? אויף די דאלארס? ס'איז מזויף, ס'איז פאלשע דאלארס. שטייט אויף דעם תפיסה שושנים מדפיס הכל חוץ מדאלארן. ער זאגט אז די גאנצע ברען מיט די לומדות איז שוין געווען אין דר'ערד אריין. וואס איז געשען? ווייל ער האט געזען ס'איז דמיונות, ס'איז פאלש! דאס זאגט ער, דאס איז דעם עצה צום יצר הרע, שריי ס'איז פאלש, ס'איז דמיונות מיט חלומות, ס'איז גארנישט מיט נישט. זאל פארשטיין רווח תשים אלא אז ווי איינער שלא זרשה, דאס איז די גאנצע עשו, א דמיון א גרויסע, ס'איז א אבני נזר ברענגט עס קלאפ א פסק הלכה אין אבני נזר ברענגט ער מורי וחמי ז ל אמר, ער ברענגט פון זיין שווער פון קאצקער רעבן, א מורי וחמי ז ל אמר, היצר אינו אלא דמיון, די יצר אינו אלא דמיון, ס'איז שווער מיט דעם דמיון. אוי אוי איז שווער, הא? איז א שווערע דמיון, אבער ווי האט די יצר הרע, די קאצקער רבי געזאגט, די יצר הרע איז א לייב פון פאפיר, הייב אן צו ארבעטן וועסטו זען, ווייל דאס איז טאקע אזא דמיון, ווייל בלב יצר אוי בלב יצר חושב כדמות, חמס עכשיו איז א שלאנג אבער עס איז א דמיון. אבער עס איז שווער מיט דעם בחור מיט דעם דמיון, הא? בלב יצר אוי כדמות חמס אכזרי, אוי געוואלד געוואלד, אוי ישיב ישיב נו וואס זשע טוט מען? דער דמיון טוט דאך אזוי וויי אז ער שרייט אז ער שרייט דארטן וויי חו חו יו ושיבה וואס טוט מען טאקע? רבותי וואס איז די תשובה? איך ווייס נישט די בחורים דא ווייסן איר געדענקט נאך ווען אונז זענען געווען קליינע קינדער פלעגט עטס פארן אויף לונה פארק? נישט היינט חלילה אבער אמאל ווען אונז געווען קליינע קינדער פארן אין לונה פארק איז אויב איר געדענקט דעמאלטס איז געווען דארטן א מאורת שדים וויאזוי רופט מען עס אויף ענגליש? spooky house. אה, איר זעט דאך איך קאן. די מאורת שדים דארטן, דארטן וואו די לייבן, די בערן, ס'איז פחדים נוראים, די קינדער שרייען און ציטערן דארטן, שרייען הושענא, וואס זיי זעען דארטן די לייבן, די בערן מיט די רוצח'ישע אויגן, מיט די אכזרישע ציינער, קינדער שרייען און וויינען, מען נעמט זיי ארויס פון דארטן, עוד בם נשמתם, קום. קום קום און נעמט זיי ארויס פון דארטן, שוין איז אמאל ארויסגעגאנגען דארטן א אינגל דארטן פון מאורת שדים, און ער האט געוויינט, פרעגט אים דער מנהל וואס וויינסטו? זאגט ער האט פארלוירן, האט ער איבערגעלאזט די קאפל, זאגט דער מנהל קום מיט מיר, קום איך קום איך דיר אויפהייבן די קאפל דארטן, קום, זאגט ער ניין איך גיי נישט אריין דארט נאכאמאל, האט ער גענומען מיט כח האט אנגעצינדן די לעקטערע, און דעמאלטס האט די אינגל געזען וואס ער האט פריער געזען א לייב, האט ער געזען ס'איז שטעקענעס מיט פידזשאמעס אויף דעם, און האט געזען די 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 אויגן רוצח'ישע אויגן, האט ער געזען ס'איז געווען דזשולאט, ווי זאגט דזשולאט? marble, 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 און און ער האט געזען די רוצח'ישע ציינער, דאס איז געווען שטעקעלעך קיסמים, קיסמים. ער האט געלאכט און אים האט געציטערט, איי איי איי, פריער האט ער געוויינט יעצט האט ער געלאכט, פארוואס האט ער פריער געוויינט און יעצט געלאכט, ווייסט פארוואס? ווייל פריער האט ער געווען טונקל אין צימער יעצט איז לעכטיג אין צימער, אז דו וועסט מאכן לעכטיג דיין נשמה, עס ארויסגיין פון די דמיונות, מאך זיך לעכטיג, דער בחור זיצט אין טונקל און וויינט פונקט ווי דער בחור דארטן אין spooky house, וויינט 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 וויינט. רבי ס'איז דאך א דמיון, גיי אריין אין די לעכטיגקייט, אוי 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 אוי, צינד אן דעם spooky house, עס איז נישט קיין לייב און נישט גארנישט, א יצר אינו אלא דמיון, ס'איז א לייב פון פאפיר, קום, ווי אזוי? מען לויפט אריין צווישן אידן, מען לויפט אריין, מען לויפט אריין אין בית מדרש, מען לויפט אריין, לויף אריין אין בית מדרש, לויף אריין, גיב א קאך, גיב א, יא, פרייטאג צונאכטס לויף אריין אין א קארי ביי כח סוף, ווייל אינמיטן וואך זענט עטס דאך נאר ביי די הייליגע גמרא. פארשטייט זיך אבער ארום און ארום, און לויף אריין, ווייל אז דו גייסט למשל א אינגל זעט עס אסאך מאל ער גייט אין די גאס, איז דא א projector איז דא אזא צל, א שאטן, די צל, די צל, און די אינגל וויינט ער דערשרעקט זיך פון אים, וואס איז די עצה צו דעם אינגל? וועסט אים זאגן האב נישט מורא, ער האט יא מורא, וואס איז די עצה? איין עצה איז דא, נעם דעם אינגל צום projector, עס געבט נישט, ס'איז נישטא קיין צל. דאס איז דאס, דער יצר הרע איז א צל, די עצה איז לויף אריין צום projector, גיי אריין, לויף אריין, זיך בעט אויס צל, א יצר אינו אלא דמיון, צינד אן די לאמפ, קומט א שבת, צינד אן להדליק נר. אוי בלב יצר חבשי כדמות רמת אבא בחשי אוי געוואלד והיכו ובכו יבשי היושב יושב ס'הייסט לויף אריין צו אור, לויף אריין, מאך זיך לעכטיג, די ארבעט איז נישט שווער, דאס איז שבת action, פארשטייסט שבת action אין די ארבעט, ווי ביי סולו יויפן שבת action, דאס איז צו מאכן גאר ליכטיג דעם צימער, מאך ליכטיג עס איז נישט צו פאלשע דאללערס, צו פאליטש! ולפניו נאבק ביראה ופחד ונודה. די וואך ויעקב נשא סוכות ויבן לו בית, ויבן לו בית, ולמקנהו עשה סוכות, פאר די בהמות האט ער געמאכט סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות, זאגט הרב וואזנער, דאס איז הרחבת דברים, אדער? כ'פארשטיי נישט, ויבן לו בית, ולמקנהו פאר די בהמות האט ער געמאכט סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות, אויף די נאמען פון די בהמות? פאר די בהמות האט ער געמאכט סוכות, די נאמען איז אויף די בהמות? זאגט הרב וואזנער יא, דאס שטייט ווייל די ווייל ס'איז געמאכט פאר א צווייטן, די נאמען בלייבט נאר וואס מען טוט פאר יענעם, נאר אויף דעם בלייבט א נאמען, נישט וואס מען טוט פאר זיך, ויבן לו בית, דאס שטייט בלייבט נישט קיין נאמען נאר ולמקנהו סוכות איז געמאכט פאר א צווייטן. יענער איז דאך א בהמה, פאר בהמות, ולמקנהו סוכות על כן קרא שם המקום סוכות, און זי קוקט נישט ווי א בהמה צו א מענטש, דאס טוסט פאר א צווייטן על כן קרא שם המקום סוכות נאר אויף דעם בלייבט דער נאמען. מאידך גיסא זאגט די חזקוני די וואך, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, פארוואס טאר מען נישט עסן גיד הנשה? מורא'דיגע לשון זאגט ער, ווייל ווען איז דאס געווען ויותר יעקב לבדו, תורה די וואלט דאס געדענקען לדורות עולם אז מ'האט אים געלאזט אליין און פון דעם איז געווארן צולע על ירכו, צו געדענקען וואס עס געשעט ווען מ'לאזט איבער א צווייטן אליין. דערפאר האט מען נישט געלאזט עסן גיד הנשה, געדענקען וואס עס געשעט ווען מ'לאזט יענעם איבער אליין. די לשון אין חזקוני מצוה זו נצטוו בני ישראל למען יהיה להם לזכרון, מ'זאל געדענקען. למען יהיה להם לזכרון מה שאירע ליעקב אבינו כשנותר לבדו בעברו את הנהר לחזר אחרי הפחים קטנים מכיוון שבניו לא לוויהו ועל כן חזר עליהם כשיצולע על ירכו. פארוואס? ווייל מ'האט אים געלאזט אליין. דאס זאל מען געדענקען וואס ס'געשעט ווען מ'לאזט אליין. און מאידך גיסא ווי זאגט מען אין תורה שטייט די וואך ותאמר לו המיילדת אל תיראי כי גם זה לך בן. דאס איז תורה הקדושה. תורה דערציילט דא דעם ילדת האט געזאגט האב נישט מורא כי גם זה לך. דאס איז תורה הקדושה וואס יא די תורה זאגט זאלסטו וויסן. ס'איז געווען א מיילדת וואס א רחל אמנו א אידענע האט מורא געהאט און זי האט איר געוואלט זאגן א ווארט האב נישט מורא ס'גייט דיר זיין א מזל טוב כי גם זה האט געוואלט זאגן א גוט ווארט דאס איז תורה דאס איז תורה האט געוואלט בארואיגן א מענטש זאגן א גוט ווארט יענעם דאס איז תורה. ותאמר לו המיילדת, זאגן א גוט ווארט יענעם דאס איז תורה. נישט פארשטאנען? נאכאמאל קלאר, די תורה דערציילט דיר ותאמר לו המיילדת, ווי האט איר געזען אזא זאך? ויבקש אותו בלדתו ותאמר לו המיילדת אל תיראי גם זה לך בן, וואו שטייט עס אין תורה? אויף א חידוש שלי דארף מען תירא תהילים של הלכות, יא? די די הלכות שבת איז אין רמזים, הלכות שחיטה, און דא ותאמר לו המיילדת אל תיראי כי גם זה לך בן. יא, תורה זאגט זאלסט וויסן וואס איז די תורה. אז ס'איז געווען א איד און ער האט געהאט א פחד, און מ'האט איר געוואלט בארואיגן, המיילדת האט געזאגט א גוט ווארט אויף צו בארואיגן, דאס איז תורה, זאגן יענעם א גוט ווארט. יענעם זאגן א גוט ווארט. אור החיים הקדוש געבט דאך אויף אפאר דרכים וואס איז געווען די בארואיגן. אדער זאגט ער ווייל א מקשה לילד ביי א טאכטער איז א גרעסערע סכנה. ביי א בן זכר איז נישט כזאת סכנה. דאס האט זי געזאגט כי גם זה לך בן, האב נישט מורא. ער ליגט דארט מיט די צווילינג, ער גייט דארט נאך פארן, אבער די ווארט איז זי האט געוואלט זאגן א גוט ווארט, און דאס איז תורה, תורה מען זאגט יענעם א גוט ווארט, איך זאג אייך אויך יעצט א גוט ווארט, מען האט געענדיגט.